цыд адӕймаг. Ӕртхъирӕны мӕйы дӕсӕм бон Горӕтгӕрон районы Октябрьскӕйы хъӕуы чиныгдоны Цӕгат Ирыстоны Аланийы фысджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд фембӕлд. Ӕвзагзонынады дӕсны, ирон литературӕйы историйы иртасӕг, зынгӕ фольклорист ӕмӕ публицист, номдзыд поэт, арӕхстджын тӕлмацгӕнӕг, ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Алыксандры ном ссарынӕн. Ацы аз йӕ райгуырдыл сӕххӕст 135 азы. Иры зӕххыл фарны суадоны былгӕронмӕ фӕндаг чи ссардта, уыдонӕй иу уыд Тыбылты Алыксандр. Нӕртон зиууон уыдис йӕ дуджы. Йӕ адӕмӕн уыдис цырагъдар ӕмӕ рухсмӕ фӕндагамонӕг. Нӕ классиктӕ чи сты, уыдон хӕххон бӕрзӕндты хуызӕн сӕ ӕнусон сурӕттимӕ слӕууынц нӕ разы. Мӕ йӕ уыцы лӕгтӕй иу уыдис, уыдис цӕмӕн зӕгъӕн, у Тыбылты Алыксандр. Тыбылты Алыксандр райгуырд 1887 азы цыппӕрӕм февралы Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы Зӕлдайы хъӕуы. Фыццаг иттӕг хорз каст фӕцис Калачы лӕппуты гимназ, стӕй та Новороссийскы университеты историон-филологон факультет. Райдианы Тыбылты Алыксандр бацыди юридикон факультетмӕ, фӕлӕ иу рӕстӕг фӕрынчын и, мӕ йӕ ахуыр уадзын бахъуыдис, ӕмӕ цы бакодта, бавдӕлди ӕмӕ рацыдис уырдыгӕй, ӕмӕ йӕхи куы сдзӕбӕх кодта, фӕстӕмӕ ныццыдис, мӕ ацы хатт юридикон факультетмӕ нӕ бацыдис, фӕлӕ историон-филологон факультетмӕ, мӕ уый каст фӕци. Ахуыр куы фӕци, уӕд кусын райдыдта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй Калачы, цы гимназы ахуыр кодта, уым. 1910 азы Тыбылты Алыксандр ӕрыздӕхт Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ лӕггад кодта йӕ адӕмӕн. Сарӕзта тынг бирӕ. Тыбылты Алыксандр рухстауӕг. Тыбылты Алыксандр ахуыргӕнӕг, ахуыры дзурӕг, адӕмы ахуыры фӕндагыл аразӕг. Рухстауӕг, критик, патриот, педагог, разагъды лӕг. Цы нӕ къабазы бакуыста аивад, ахуырадмӕ литературӕйы ахӕм нал баззади. Интеллигент уыди, ӕмӕ уымӕн та стыр аргъ кӕнын хъӕуы адӕймагӕн гуырдзӕй соцы хорздзинад лӕвӕрд куы уа, уӕд уый стыр, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у, уый тынг хорз у. Тыбылты Алыксандр хорз ӕмбӕрста, ног дуджы, ног Ирыстоны рӕзтӕн амӕлттӕ агурын кӕй хъӕуы, уый. Хъӕуы нӕ иу зӕрдӕ, иу уынаффӕ дарддӕры цардӕн, Ирыстоны фарн ӕмӕ фӕрныгады сарӕзтӕн. 1910 азы Цхинвалы байгом ис гимназ. Алыксандр уыди йӕ саразджытӕй иу. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, уымӕй уӕлдай, Тыбылты Алыксандр Чъребайы сарӕзта медтехникум, педтехникум, астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕ сарӕзта, стӕй ӕрдзон хуызы рахызти уӕлдӕр скъоламӕ ӕмӕ сӕ иууылдӕр скодта. Тыбылты Алыксандр уыди цырагъдарӕг ӕмӕ амидингӕнӕг. Йӕ архайд ӕмӕ йӕ хъуыдыйӕ бӕрзонд кодта ирон культурӕ ӕмӕ ахуырад. 1935 азы 10 сентябры Хуссар Ирыстоны зонадон-иртасӕн институты советты ӕмбырды Алыксандр раныхас кодта педагогон институт байгом кӕныны тыххӕй. Разынди йын ӕмцӕдисонтӕ ӕмӕ фыццӕгӕм январы Сталиниры байгом педагогон институт. Уӕлдӕр скъолайӕн Алыксандр канд йӕ байгомгӕнӕг нӕ уыд, фӕкуыста дзы 1937 азмӕ. Ацы институтӕн фӕстӕдӕр лӕвӕрд ӕрцыди университеты статус ӕмӕ хӕссы Тыбылты Алыксандры цытджын ном. Абон мах нӕ цӕст куы ахӕссӕм йӕ хорз хъуыддӕгтыл, уӕд нӕ сӕрбӕрзонд сисӕм ӕмӕ нӕ цытджын лӕгӕй вӕййӕм сӕрыстыр. Скодта чиныгуадзӕн. Уымӕй уӕлдай скодта газет «Хурзӕрин». Алыксандр къорд азты уыд «Хурзӕринӕн» йӕ редакторы хӕдивӕг, секретарь. 1927 азы цӕуын райдыдта журнал «Фидиуӕг» дӕр. Тыбылы фырт уыди йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу. Куыста дзы литературон редакторӕй. Уӕдӕ нӕ литературӕйы цы ног талатӕ фӕзынди, Феуӕд дыууынӕм азты, ӕртынӕм азты нӕ литературӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кодта, кӕй хъӕуы дзурын Къостайыл, Къобалты Алыксандр, Мӕйнӕтыл, фӕлӕ Дзесты Куыдзӕг, Плиты Харитон, Фардион Къоста, уӕд уыдонӕн лӕвӕрдта ныфс, фыста сын, цӕмӕй разӕнгард кӕной ӕмӕ сын амыдта сӕ аипптӕ дӕр, сӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Ома литературӕйӕн нӕ адӕмӕн йӕхи снывонд кодта. Стӕй мӕм иу миниуӕг цы уыдис, йӕ зонд равдисыныл нӕ архайдта, фӕлӕ архайдта, кӕй кой кӕн, уымӕн баххуыс кӕнын. Уыйбӕрц ныфсджын уыдис, стӕй уыйбӕрц раст дзырдта, ӕмӕ ма суанг Коцойты Арсенӕн дӕр фиппаинӕгтӕ кодта, стӕй Елбыздыхъойӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй цӕмӕн уыди, уымӕй раст кодта. Тыбылты Алыксандр уыди ирон литературон критикӕйы ӕмӕ литературон зонады бындурӕвӕрджытӕй иу. Ӕз ӕй кӕддӕриддӕр фӕхонын ирон Белинский. Фӕлӕ уый ирон литературӕйӕн бакодта фылдӕр, Белинский уырыссаг литературӕйӕн цы сарӕзта, уымӕй, уымӕй. Тыбылты Алыксандр у ирон профессионалон критикӕйы бындурвӕрӕг. Мӕ йӕ ном хъуамӕ ӕвӕрд уа Къоста, Елбыздыхъо, Арсен, Секъайы фарсмӕ. Тыбылты Алыксандр зӕрдиаг уацтӕ ныффыста Хетӕгкаты Къостайы, Ӕгъуызаты Иуанейы, Гӕдиаты Секъайы, Къубалты Алыксандры, Брытъиаты Елбыздыхъойы, Гӕдиаты Цомахъы, Коцойты Арсены, Александр Пушкины, Лев Толстойы ӕмӕ ӕндӕр фысджыты сфӕлдыстады тыххӕй. Иу гыццыл хабар. Коцойты Арсены уацмыстыл дзургӕйӕ ӕрхаста йын дӕнцӕгӕн йӕ цуанонты радзырд. Ӕмӕ дам уыцы радзырд Мапасан ӕмӕ Чеховы ӕмвӕзадмӕ кӕй схызти, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Коцойты Арсенӕн йӕ Гигойы куадзӕн дӕр уыцы ӕмвӕзадмӕ кӕй схызти, ууыл ӕз дызӕрдыг нӕ кӕнын. Алыксандр нӕ разы кодта, ирон ӕвзаг мӕгуыр чи хуыдта, уыцы интеллигенцийы минӕвӕрттимӕ. Дзуапп дӕтгӕйӕ сын амыдта Къостайы саразгӕ литературон ӕвзаджы къӕбицмӕ. Ӕз ӕй ӕдзухдӕр фӕзӕгъын, стыр амондджын стӕм, Къоста кӕмӕн ис. Ӕмӕ йӕ уый ӕппӕты фыццагдӕр чи базыдта ӕмӕ чи тох кодта ӕмӕ цӕмӕй адӕм базоной, зӕгъгӕ, чи архайдта, уыдонӕй иу уыди Тыбылты Алыксандр. Ӕвӕджиау хъӕбул уыд Алыксандр Ирыстонӕн. Базырджын уыд хӕххон цӕргӕсау, зылд Ирыстоны кӕмтты, ӕмбырд кодта ирон дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстад. Ӕртын дыккӕгӕм аз рауагъта диссаджы чиныг Ирон фольклор, зӕгъгӕ, цалдӕр чиныгӕй. Ма ма ахъуыды кӕнут, уыцы рӕстӕджы боцъоджын зӕронд лӕгтӕ чи уыди, уыдонӕй ныффыстой бирӕ нарты кадджытӕ, бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, нӕ? Ӕмӕ, зӕгъӕм, уыцы куыст нӕ бакодта Алыксандр, уӕд уыцы уацмыстӕ сфӕудаиккой, фесӕфтаиккой, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны бирӕ куырыхон хистӕртӕ уыди ӕмӕ се ппӕт фыст не рцыдысты, хъыгагӕн. Фӕлӕ уый хыгъд Алыксандр бакодта фӕрнджын куыст, фӕрнджын, ӕмӕ дзы мах хъуамӕ ӕнустӕм ӕмбузныг. Хуыцауы сконд адӕймаг уыд Алыксандр. Архайдта йӕ адӕмы царды ахсджиаг фарстатӕ банывыл кӕнынмӕ, хъардта сыл йӕ уд. Алыксандр ирондзинадмӕ, ирон культурӕмӕ, ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕ зонынадмӕ, фольклористикӕмӕ тынг ӕргом ӕздӕхта. Ома ӕмхуызон курдиатджын уыдис филологийы алы къабазы дӕр. Ӕмӕ филологийы иунӕг къабазы дӕр ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, проблемӕ нӕ баззадис, ӕмӕ Алыксандр йӕ барджын ныхас, йӕ зондджын ныхас кӕм нӕ загъта. Алыксандр ирон ӕвзаджы фарстатыл цы бирӕ уацхъуыдтӕ ныффыста, уыдонӕн сӕ ахадгӕдӕртӕ сты ирон ӕвзаг, цы взагыл ахуыр кӕнын хъӕуы ног скъолаты, дӕсгӕйттӕй нымад, раст фыссыны хъуыддаг, ирон орфографийы фарстатӕ, терминологийы тыххӕй, иумӕйаг литературон ӕвзаджы тыххӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алыксандр тынг тыхсти ирондзинадыл, ирон ӕвзагыл. Йӕ уды рӕстӕджы дзырдта, зӕгъгӕ, искӕй ӕвзагыл адӕймаг зонды мӕсыг нӕ самайдзӕнис. Цӕмӕй нӕ зонд райхъала, уый тыххӕй уымӕн стыр ахъаз у нӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕрмӕст нӕхи взаджы фӕрцы мах нӕ аккаг бынат бацахсдзыстӕм иннӕ адӕмты, иннӕ культурӕты ӕхсӕн. Тыбылты Алыксандр дзырдта, нӕ уд раттын хъӕуы, цӕмӕй ӕппынкъаддӕр Райдайӕн скъолайы ахуырад саразӕм ирон ӕвзагыл. Уымӕн та хъӕуы хӕрзхъӕд чингуытӕ. Уымӕн хъӕуы цӕттӕгонд ахуыргӕнджытӕ. Дзырдта, ӕнцон хъуыддаг кӕй нӕу, фӕлӕ йыл фӕстиат кӕнын дӕр кӕй нӕ хъӕуы, уый тыххӕй. Алыксандр тынг ӕргомӕй дзырдта иумӕйаг литературон ӕвзаджы тыххӕй. Уый иронау дӕр фыста уацтӕ, уырыссагау дӕр фыста уацтӕ ӕмӕ ӕмбарын кодта литературон ӕвзаг адӕмы ӕцӕгӕй кӕй хъӕуы, уый кӕй у адӕмӕн, нацийӕн йӕ размӕ цыды ӕвдисӕн, уый кӕй у адӕмы иу кӕныны фӕрӕз, сӕ уыдӕттӕ ӕмбарын кодта. Ӕмӕ сӕ уый цӕмӕй нӕ растфыссынад дӕр ныффидар уа, цӕмӕй нӕ растдзурынад дӕр ныффидар уа. Ӕмӕ уымӕн та Алыксандр уыдта ӕрмӕст иу фӕрӕз, цӕмӕй ӕмвӕндӕй, ӕмзондӕй, ӕмдыхӕй архайой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Тыбылты Алыксандр йӕ дзыллӕйӕн йӕ уды ӕмӕ зонды фӕрцы аккаг кӕстӕриуӕг бакодта. Йӕ адӕмӕн бирӕ хӕрзтӕ бантыст йӕ къухы, ӕмӕ цы хъуыдытыл ӕмӕ хъуыддӕгтыл хӕст уыди, уыдонӕй ничердӕм фӕцудыдта. Ахуырадмӕ дӕр, фольклормӕ дӕр, стӕй уӕд литературӕмӕ дӕр, культурӕмӕ дӕр бахаста стыр ӕвӕрӕн. Тыбылты Алыксандр тынг хорз ӕмбӕрста йӕ дуджы домӕнтӕ ӕмӕ йӕ дуджы хӕстӕ, йӕ рӕстӕг цы хӕстӕ ӕвӕрдта йӕ размӕ, уыдон. Ӕрбастон бӕргӕ сӕ нӕ кодта, фӕлӕ сыл ӕргомӕй дзургӕ дӕр кодта ӕмӕ йӕ уыцы ӕргомдзинадӕй сафгӕ дӕр уый фӕкодта, басыгъта. Ацы чиныджы дӕр разныхас сты алы ран дӕр литературӕйы Тыбылты Алыксандры тыххӕй чи фӕфсы, уыдон фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, басыгъди культы азарӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о, 1937 азы ӕрцахстой йӕ, фесӕфти, басыгъдис. Суанг ма йын йӕ ингӕн кӕм ис, уый дӕр нӕ зонӕм абоны онг. Ахӕм митӕ йын бакодтой, фӕлӕ йыл хахуыртӕ искӕцӕй не рцыди, хахуыртӕ йыл нӕхицӕй кӕцӕйдӕр бацыдис. Хахуыртӕ йыл чи фӕфыста, уыдонӕн сӕ нӕмттӕ дӕр зындгонд нал сты, чи сты, цы сты, рӕстӕджы дымгӕ сӕ фӕхаста ӕмӕ фесӕфтысты. Фӕлӕ Алыксандрӕн йӕ ном ӕмӕ йӕ кад баззадысты историйы, баззадысты ирон адӕмы зӕрдӕйы. Ӕмӕ мӕн уырны, фидарӕй мӕ уырны, ӕнусты сӕрты сӕ кӕй адӕтдзыстӕм ӕмӕ кӕй баззайдзысты йӕ ном дӕр, йӕ кад дӕр, йӕ хъуыдытӕ дӕр. Тыбылты Алыксандр фӕлвӕрдта ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр. Тӕлмац кодта уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг литературӕйы уацмыстӕ. Бирӕвӕрсыг адӕймаг кӕй уыд, ууыл дзурӕг у, музыкалон скъола саразыныл дӕр кӕй архайдта, уый. Тыбылты Алыксандр уыдис ӕхсӕнадон архайӕг, рухстауӕг, аивадон уацмыстӕ нӕ фыста, мӕ уымӕ гӕсгӕ программӕтӕм хаст не рцыдис, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та мӕнӕ ацы библиотекӕйы куыстӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕй йӕ ӕрхъуыды кодтой, уый тыххӕй. Абон библиотекӕйы ис уазджытӕ ӕмӕ Тыбылты Алыксандры сыгъдӕг ном мысынц. Тынг нӕ фӕндыди, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны университеты кусджытимӕ скодтаиккам бастдзинад, фӕлӕ ацы низы тыххӕй сын нӕ фӕци фадат, цӕмӕй махимӕ сӕ ныхас баиу уыдаид. Кӕд абон адӕм зын ӕрӕмбырдгӕнӕн сты, уӕддӕр районы библиотекӕмӕ саккаг кодтой чиныгуарзджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, библиотекӕты кусджытӕ. Мах абон бакӕнын хъӕуы стыр куыст. Мӕнӕ литературӕ чи иртасы, уыдонмӕ фӕдзырдтон, зӕгъын, ма ӕрбацӕут, ма аныхас кӕнӕм, ма йын рауадзын хъӕуы йӕ биографион чиныг. Ома, чидӕриддӕр ныффыста Тыбылты Алыксандры тыххӕй, уыдон иу чиныгмӕ рымбырд кӕнын хъӕуы, рымбырд кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сӕхицӕн чиныгӕй рауадзын хъӕуы. Ме литературӕйы ахуыргӕнджытӕм куы раттӕм, ирон ӕвзагмӕ литературӕ, уӕдӕй архивты, библиотекӕты зилын нӕ хъӕудзӕн, фӕлӕ йӕ афтӕ йӕ кусӕн стъол рывӕрдзӕнис, нӕ? Ӕмӕ йын уый уыдзӕни стыр ӕххуысгӕнӕг. Ирон адӕмы хсӕн уыди ӕмӕ ис ахӕм адӕмтӕ, ахӕм лӕгтӕ, ӕмӕ цасфӕнды рӕстӕг рацӕуӕд, фӕлтӕр, фӕлтӕры ивӕд, уӕддӕр цӕрынц ӕмӕ цӕрдзысты. Ӕмӕ уыдонӕй иу уыди Тыбылты Алыксандр.